Kan radyo DCGB, ang kabilugan kan mga baretang kinalap, kan pinagsarong puwersa, kan news center, asin Mega Force Patrol. DCGB, Bareta, alas 12. DCGB, Bareta, alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon, asin ibang parte kan kinaban. Iba Bareta na ngunyan. DCGB, Bareta, alas 12. Ngunyan, ang sa inyong tagapagbareta. Marhay na ito mga tugang Biyernes po ngunyan, petsa 5 sa bulan kan Mayo 2023. Ini ang Bareta alas 12, asin kami ang sa indong mga tagapagbareta. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Ako man po si Mardilab, daing iba. Enot sa headlines, sa ito ang darakulang mga bareta ngunyan. Comelec spokesperson John Rex Laudjanco nagpalos na nin statement manungod sa desisyon kan Comelec and Bank na idiskwalipikar ang kandidatura ni Legazpi City Mayor Carmen Geraldine Rosal sa 2022 national and local election. Alkalde Carmen Geraldine Rosal magpapadago sa iyang trabaho bilang alkalde kan syudad. Official statement manungod sa desisyon kan Comelec and Bank, posibleng ipaluwas ngunyan na aldaw. Comelec Albayabo nang magpaluwas ng komento manungod sa desisyon kan Comelec and Bank na i-disqualify ang kandidatura sa pag-alkalde kan Legazpi City ni Alkalde Carmen Geraldine Rosal. Daraga Municipal Health Office may paramdom sa mga Daragwenyo. Sa lado nasyonal, Department of Health inabisyon ng publiko na dahil magpanik sa pagitaas giraray kan kaso ng COVID-19. Pagkakaigwanin bivalent vaccine kan Pilipinas, piglalaom sa donasyon. Department of Health OIC Maria Rosario Berhere nagapilar sa House Committee on Appropriations na dagdagan ang plantilla positions para magdakol ang healthcare workers sa mga pasilidad kan gobyerno. Kabanga kan mga Pilipino gustong maging optional sa naan ROTC program sigun sa sarong survey. Sa ibang nasyon, 5 katawo gadaan matapos ang pambabadil sa eskwelahan sa Khyber Pakhtunkhwa sa Pakistan. Sa lado kan Karawato Sports, Filipino gymnast Carlos Yulo pinunas ang kaaditan kan fans sa pagpartisipar kaini sa 32nd Southeast Asian Games sa Cambodia. Yan ang headlines kung yan sa detalles ka mga bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Ginebra San Miguel, iba ang ngiti ngayon sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Napatunayan kan Commission on Elections sa Comelec and Bank na accountable si Legazpi City Mayor Carmen Geraldine Rosal sa pagdistribute ning kwarta para maimpluwensyahan ang mga botante kung saan malinaw ining violasyon kan Section 68(1) kan Omnibus Election Code. Ini ang nakapalaman sa statement ay pinaluwas ni Attorney John Rex Laudjanco ang nakapagtaram ng Comelec manungod sa ipinaluwas na disqualification sa kandidatura ni Alkalde Rosal sa alkalde kan 2022 national and local elections. Sigon sa statement, dahil managnigar si Rosal na presente siya sa duwang aldaw na distribusyon kan asistensya sa mga tricycle drivers kan Marso 31, 2022. Sa Facebook post, nahiling ang pasalamat kay Rosal asin inapod na Mayor G. Rosal sa ibong kan bako man pagiging incumbent kan alkalde kan syudad. Nahiling man sa FB post ang mga election paraphernalia araw sa naka mga t-shirt sa Sinkalo na may mga nakabugtak na pangaran dahilan sa pagka-disqualify ni Rosal bilang kandidato sa pagkalkalde. Ang sa iyang nakuang boto konsideradong stray kun kaya ang Comelec and Bank ipoproklamar si Attorney Alfredo Garbin Jr. bilang duly elected mayor kan Legazpi bilang nakakuaman kan ikaduwang may pinakalangkaw na boto kan election kan 2022. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Diatabs. Basta diarrhea, sulit sa bilis ang Diatabs. 7 pesos and 50 centavos SRP lang. Ipagpapadagos niya ang sa iyang trabaho asin mandato bilang alkalde kan syudad mantang mapaluwas sindanin official statement posibleng ngunyan na aldaw. Iniyan kasimbagan ni Alkalde Carmen Geraldine Rosal matapos hagadan kan DZGB News nin reaksyon asin komento manungod sa ipanaluwas na disqualification kontra sa iya kan Commission on Election o Comelec and Bank. Matatandaan na kasuhapon kan magpaluwas nin desisyon ang nasabing opisina na pirmado kan mga commissioners asin ni Attorney
George Erwin M. Garcia bilang chairman kan COMELEC kung saan may 5 aldaw si Alcalde Rosal na mag-apilar para sa pagpapundo kan kasuguan o Temporary Restraining Order o TRO. In kaso magpalyar ang presenteng alkalde si Attorney Alfredo Garbin Jr. at masalida sa posisyon bilang iyo ang nakakuan in second highest number of votes kan 2022 national and local elections. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Para sa liver lovers, Liver Aid Mangiraray, Liver Aid Silimarin Capsule, Liver Aid Sabayan ki proper diet as in exercise oral daw, Liver Aid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liver Aid na. Habo nang magpaluwas ng komento ang Commission on Elections Albay Provincial Office sa Hararom o kaya Ororon banungod sa ipinaluwas na desisyon kang COMELEC and Bank na minadiskwalifikar sa kandidatura ni Alcalde Carmen Geraldine Rosal kan 2022 national and local elections. Sinabi na Attorney Maria Aurea Bobunaw, ang Provincial Election Officer kang COMELEC Albay, na in kaso may mga kaputan na sin klarifikasyon, i-refer niya ini sa indang sentral na opisina. Ipinaliwanag ni Bunaw na sinda sa COMELEC Albay ang pigtawan naman sa naning kopya sa anuman na magiging desisyon kan sa indang sentral na opisina, bantang dahil man pwedeng magpaluwas ni anuman na komento dahil ang konsideradong pending ang kaso. Makatakot kini naghagad nin pagsabot si Bunaw sa publiko maging sa mga nagaharapot sa inda manungod sa dalagan kan na sambit na kaso. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Join na sa Genericard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Sa Giraray na nagparumdom si Dr. Edna Freya Tan, Candaraga Municipal Health Office sa mga Daragenyo na maglikay sa COVID-19 sa paagi kan pagpapabakuna asin pagsunod sa public health standard. Sinabi ni Tan na dakulang bagay ang pagpapabakuna kan mga primary series sagkod nan mga dugang na booster para malikayan ang malalang sitwasyon o severe symptoms kan COVID-19 lalo na ngunyan na nanotaran ang paglangkaw kan kaso kan helang sa nasyon sa rehiyon. Sigun kay Tan, mantinidong nakalatag ang saindang COVID-19 vaccination team sa saindang opisina sa Daraga Covered Court as in sa mga buro barangay para matauwanin proteksyon ang mga Daragenyos sa nakakagada na helang. Mantang importante man ang pagsunod sa minimum health protocol lalo na ang pagsulog nin face mask lalo na sa matatawong lugar para mapugulan na maulakitan kan virus. Mabukas ng bagong account o trust fund ang gobyerno provincial kan Albay. Ini matapos na aprobaran ang sintugutan kan sangunang panlalawigan kan Albay si Gobernador Attorney Edsel Greco Lagman na maglagos sa strong memorandum of agreement o MOA sa pagultanan kan PGA o Provincial Government of Albay asin kan Philippine Charity Statistics Office o PCSO. Ipinaliwanag ni sangguniang palalawigan Albay Committee on Laws, Rules and Oversight Chairman Board Member Attorney Melissa Abadesa Armedilla na nakapalaman sa kasunduan na kaipuhan na magbukas ng panibagong account ang probinsya para maresibi ang charity fund share kay ni. Sigong kikinatawan Attorney Armedilla, nasabing bagong account ang gagamiton para sa 2% na mararesibikan Albay halis sa Lotto as an STL charity fund na share kay ni sa PCSO. Nagretiro na bilang Albay Provincial Jail Warden si retired Colonel Jose Capinpin epektibo kan Mayo 2, 2023. Ini mismo ang pinagkonfirmar ni Capinpin kung saan sa iyang sinabi na maugma siyang naglusad sa pwesto makalihis ang sobra sa 3 taon na pagiging pamayo kan pasilidad. Sigon kay Capinpin, naging kasalida niya sa posisyon si Provincial Guard 2 Alri Francisco bilang officer in charge basado naman sa pinirmahan na designation ni Gobernador Attorney Edsel Grex Lagman. Sinabi ni Capinpin na may nakatalaan man na magsalida sa iyas na sarong retiradong opisyal kan Bureau of Jail Management and Penology alagad dai pa man ipigpapaluwas ang pangaran kay ni dahil wara panin petsa kung nuarin ini maasumir sa pwesto. Kasabay kay ni nagpaabot nin mensahe si Capinpin sa si Isay man na magiging pamayo kan Provincial Jail na siguruhon ang seguridad, maigot na i-monitor ang sendang mga salud asin ang sufisyenteng pagkaon sa mga persons deprived of liberty sa laog kan sa indang pasilidad. Mientras tanto,
Piging kanyar kan Department of Environment and Natural Resources o DNR Bicol ang publiko na suportaran asin magsabay sa mga aktibidades na ilalansar kan ahensya katawad kan selebrasyon kan Month of the Ocean. Sigung kay DNR Bicol Conservation and Development Division Land Management Officer 2 Lorna Haranilla, nang katuyuhan kay ni mapakusog ang kaaraman kan kada individual asin mapromotir ang biodiversity management, conservation asin protection sa mga costales asin marine ecosystem. Ipaniluwanag ni Haranilla na dahil sa mga aktibidades ka mga tao arog kan illegal na pagsisira, pagtabok ng mga basura na nagresulta sa polusyon asin climate change, nabubugtak sa peligro ang mga marine species asin anistaran kay ni. Sinabi na Haranilla na obligasyon kang kada individual na gumibo ni mga lakdang para maprotektahan ang kadagatan para man sa mga masunod na henerasyon. Padagos sa paghahanda ngunyan kan Department of Social Welfare and Development Bicol sa saindang prepared efforts sa mamamatean na tagmara sa rehiyon dara kan El Nino phenomenon. Kan nakaliis na aldaw kan mismong si DSWD Bicol Regional Director Norman Laurio ang nagbisita sa nagkapirang DSWD Kalahi CIDSS Water System Project sa probinsya kan Masbate. Sinabi ni Laurio na maimplementar sinda nin mga proactive measures para mapaghandaan ang epekto kaini sa manlain-lain na sektor sa rehiyon kung kaya maigot ang koordinasyon kan sa indang Disaster Response and Management Division o DRMD team sa mga lokal na gobyerno para sa maigot na monitoring asin pag-araman sa personang o pag-araman sa personang posibleng bantad digdi. Sigun kay Laurio, sobra sa 45,000 na mga food packs ang nakapreposisyon sa manlain-lain na warehouse sa rehiyon kasabayan iba pang mga relief items in kaso kaipuhan sa mga masunod na aldaw. Primerong parte po yan kan Bareta alas 12 mga Bareta sa lado lokal. Bareta niya to sa lado nasyonal, ibang nasyon sports sa siniba pa, makalis lang gani. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Diarrhea? Tagal sa banyo. Sa Diatabs, tapos ang diarrhea. Basta diarrhea. Sulit sa bilis ang Diatabs. 750 SRP lang. 2 capsules work in as fast as 1 hour. Alagang Unilab yan. Loperamide is a generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa liver lovers, Liveraid man giraray. Liveraid Silimarin Capsule. Liveraid, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liveraid Silimarin Capsule. Maging liver lover. Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liveraid man giraray. Liveraid Silimarin Capsule. Liveraid, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liveraid Silimarin Capsule. Maging liver lover. Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. 7 healthy habits para sa healthy Pilipinas. Huwag nang magulat sa kumakalat, matay inulat sa tamang ulat. Ang dapat babakunahan na, mahalaga na bata pa kahit matatanda. Bakuna muna, una sa lahat. Yeah, do it na yan. Kalusugan ay unahin at mga nahin ng mamamayan ay healthy Pilipinas. Malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo, sa uladong ang pitong ito. Sa healthy habits ko na to. Para sa healthy Pilipinas. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo?
Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang ng mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Sa bareta niya to sa lado nasyonal, ipinahayag kang Department of Health o DOH na dapat magpanik ang publiko sa pagitaas giraray kang kaso ng COVID-19 sa nasyon. Sinabi ini ni Department of Health Officer in Charge Undersecretary Maria Rosario Berhere sa briefing kan House Committee on Appropriations. Sigong kay Berhere, nasa average na 822 ang numero kan bagong kaso ng COVID-19 kada aldaw na ang sobra 90% iyo ang mild as in asymptomatic mantang nasa 8 hanggang 9% ang severe and critical. Dagdag pa ni Berhere, nasaro pa sa naan ay rehistrong kaso kan Arcturus variant kan COVID-19 sa nasyon asin pigahalat paninda ang resulta ka mga bagong genome sequencing na ginibo. Sinabi ni Berhere na sa ngunyan, wala pang 20% on healthcare utilization kan nasyon dahil dit sa naan kinakaipuhan na darahon sa ospital na pigtatamaan kan COVID-19. Sa donasyon ngunyan, naglalaw man Pilipinas para magkaigwanin bivalent COVID-19 vaccines na epektibo kontra sa kriminal na strain kan COVID-19 asin sa Omicron strain. Sa briefing kan House Committee on Appropriations, ipinaliwanag ni Department of Health o DOH Officer in Charge Undersecretary Maria Rosario Vergere na wala pang lay ngunyan para sinda makabakal kan bivalent vaccines. Paliwanag ni Vergere, hinali o natapos na ang state of calamity kan Disyembre 31, 2022 kaya wala naman in epekto ang COVID-19 vaccination law. Sinabi ni Vergere na may paabot na mga donasyon na bivalent vaccine bago matapos ang Mayo asin prioridad na tatawan kaini ang senior citizen asin healthcare workers. Sinabi man ni Committee Vice Chairperson Marikina Representative Estela Kimbo na bukas ang Kongreso na magpasar nin lay kung kinakaipuhan para makabakal nin bivalent vaccines. Bako man permanente ana sa kabanga ka mga healthcare workers sa mga pasilidad kang gobyerno sigon sa Department of Health o DOH. Sa briefing kasuhapon, nagapilar sa DOH Officer in Charge Maria Rosario Bergere sa mga miyembro kan House Committee on Appropriations na pinamamayuhan na ako Bicol Party List Representatives Elizalde Co na dugangan ang mga plantilla positions para mas dakol ang maging permanente sa indang trabaho. Sigon sa opisyal, maabot sa 40 sagud 50% ka mga healthcare workers nagtatrabaho sa saindang mga pasilidad asin maging sa mga komunidad puro mga job orders na. Dagdag pa ni Bergere na sadit sa naan sweldo na narereceive ka mga job orders asin bako kapareho kan permanenteng empleyado. Base sa report, sinabi ni Malasakit asin Bayanihan Party List Congressman Anthony Rolando Goles na nasa 95,000 na doktor asin 300,000 na nurse ang kakulangan ka nasyon. Kinwestiyon man ni Goles kung nata padagos ang pagpapatindog ni mga health facilities kung wala man in healthcare workers na ibubugtak digdi.
Nagluwas sa ginibong survey kan Social Weather Stations o SWS na maabot sa kabanga kan mga Pilipino ang gustong maging optional sana ang Reserve Officers Training Corps o ROTC program imbes na mandatory. Sa survey poon Marso 26 sagkod Marso 29 sa 1,200 adults nationwide, 42% kan Pinoy ang nagsasabing optional dapat ang ROTC bilang course o community service. 35% man ang nagsasabing ang ROTC dapat compulsory course para sa senior high school students, mantang 22% ang habo na may subject na ROTC. Sa Balance Luzon, may pinakadakol ang nagpabor sa optional ROTC sa 47%, nagsunod ang NCR sa 46%, Mindanao sa 42%, asin Visayas sa 28%. Pinakadakol man ang may gustong maging mandatory ang ROTC sa Visayas sa 45%, kasunod ang Mindanao sa 34%, Balance Luzon 32%, as in National Capital Region 29%. Kinarambag ni Senador Risa Ontiveros ang gobyerno para sa dagos ng pagrumpag kan kartel kan asukar. Katakod man ini sa pag-question kan senador, may kinaraman sa pag-itaas kan presyo ng asukar sa merkado sa 136 pesos kada kilo, mantang sa paglaog ka mga imported na asukar sa nasyon, iyon dapat nasa 86 pesos sana sa 90 pesos kada kilo ang presyo ng asukar. Tinawanin doon ni Ontiveros na bako na tubong lugaw kundi lantada ng panghabas sa mga parabakal ang bako magkaniko na halangkaw na presyo din asukar na pigpasar ngunyan kaya pigpapasan ngunyan kambilog na nasyon. Duda kan senador na padagos na pagitaas sa presyo kan asukar dahil sa pag-corner kan tulong importers sa supply ni asukar sa nasyon as imposible na aram kan Malacanang pati na kan Department of Agriculture as in Sugar Regulatory Administration. Sinabi pa ng Ontiveros na bako pagkontrol sa presyo ang solusyon sa pagdagos na pagitaas kan presyo ni asukar kundi ang pagrumpag sa kartel na iyon nagkokontrol sa supply ng asukar sa Pilipinas. Sarong propestong ley ang sinumitira sa Kamara de Representantes para i-regulate ang paggibo asin paggamit ng Artificial Intelligence o AI system sa nasyon. Sa propestong AI Regulations Act o House Bill 7913 na pigpadrinuhan ni Quezon Representative Keith Mikatan, bibilugon ang sarong regulatory framework asin bibilugon ang Philippine Council on AI asin lilinawon ang mga papel kan manibaybang ahensya digdi. Sa irarom kan bill ipagbaba bawal kan an AI para makakulog o makapanraot sa ibang individual. Ang mga mahusay papadusahan nin pagkakakulong nin anom na bulan sagkod anom na taon. Ipinaabot ng gobyerno kan Japan ang sendang imbitasyon sa Pilipinas na maging parte sa Education Development Training patapos ng pagkikipag-uron kay Vice President Sara Duterte. Sigong kay Duterte, ini kaibanan sa mga napag-urunan sa iyang pagkikipag-meeting kay Japan International Cooperation Agency o JICA Chief Representative Sakamoto Takema sa iyang opisina sa Mandaluyong City. Ang JICA yuan sanga nintabang kan gobyerno sa kan Japan. Sa sarong meeting kay Takema, sinabi ni Duterte na hinagad maninda o pigiling ni daan pagsulong kan Public-Private Partnership o PPP, koordinasyon sa mga local government units as in recruitment ka mga Japanese volunteer na magtuturo sa mga hobines na Pinoy. Pero sa edukasyon, nasabing ahensya, nagkukondukta naman ng mga proyekto sa infrastruktura, salud as in social development na kapag-pakinabang sa mga Pilipino. Enot kaya ni inako Manny Duterte ang mga opisyal kan Japan education sa mga programang pang-edukasyon kan Pilipinas. Uminabot na sa kabilugan na 94,314,887 ang numero kan mga nairehistrong SIM cards. Base ini sa pinakahuring datos kan Department of Information and Communications Technology o DICT. Ang nasabing bilang minarepresentar sa 56.13% kan kabilugan na target na mairehistro. Sobra 44 milyon digdi ang sa smart, sobra 43 milyon sa Globe, mantang sobra 6 milyon sa dito. Ang bagong deadline para irehistro ang SIM card o ang SIM cards itinalaan sa Hulyo 25, 2023. Naglalawom ang DICT na magparehistro na sa mas lalong madaling panahon ang mga daipa nakakapagrehistro asin daina paghalaton pa ang deadline. Sa bareta niya to sa ibang nasyon,
Gadan ang 8 katawo matapos ang pambabadil kan suspect sa sarong eskwelahan sa Khyber Pakhtunkhwa kan Pakistan. Ang mga biktima puro mga staff kan eskwelahan kung saan nangyari ang insidente sa kainitan kan eksaminasyon. Sinabi ni District Police Officer Muhammad Imran na mga nagadan kinabibilangan kan 5 para tukdo asin tulong miyembro kan school support staff na puro mga kalalakihan. Saraw sa mga pitututukan ka mga otoridad, iyo ang pwedeng iriwal sa religious sector dahil puro mga miyembro kan Shia Islam branch ang mga biktima. Padagos man na pigilala pagka mga otoridad ang motibo sa nasabing pambabadil. Sa lado kan Karawato Sports, pinunas ni Filipino gymnast Carlos Yulo ang kaaditan kan mga fans sa pagpapartisipar kaini sa 32nd Southeast Asian Games sa Cambodia. Ini matapos na magsapar siya nin ankle injury na sa iyang nakuagi kan sa mga nakaaging kompetisyon na pig-entrahan. Dahil man sa nasabing injury, dainay ni nakasabay sa FIG World Cup Series sa Cairo, Egypt kan nakaaging bulan. Sinabi ang 4'11" na si Yulo na nakaka-recover na dahil sa nagpabulong siya sa Tokyo. Papanginutan ni Yulo ang Philippine Gymnastics para sa SEA Games kaibahan sina Juan Miguel Besana, John Gwyn Timbang, John Ivan Cruz, Justin Ace De Leon asin Rookie Romeo. Sa satuyang bareta sa siyensya asin teknolohiya, EcoShorts, anapod ka mga eksperto sa siyensya asin teknolohiya, hasarong environment-friendly shorts na may built-in compact solar power storage nagibo sa eco-plastic asin biodegradable materials. Ang EcoShorts color royal blue kung saan gibo ini sa 100% o 100% hemp fiber na may kakayanan na mag-store ng enerhiya in kaso naglalakaw-lakaw, nagta-travel, nagdadalagan o maski nasa luwasan na kan sa indong mga harong an may sulog kay ni. Ang short safe isulog kung si isay man na persona dahil ang tapera sa kakayanan na mag-store ng solar power kaya man kaining protekiran ang kulit kontra sa sobrang init menos na ini an antimicrobial asin antibacterial. Ang EcoShorts pwedeng mabakal sa kantidad na $59. Istorya na iba. Sarong teenager sa Missouri, US ang binadil matapos makiiwal sa Facebook dahil sa laughing emoji. Dead on the spot ang 18 anyos na si Isaiah Craig Fitzgerald matapos makipaghilingan sa nakaiwal kaini sa social media. Tulos man na naaresto kan Sykeston Department of Public Safety sina Tanner Watkins asin Caleb Ramsey asin kinasuhan in murder, 3 counts of assault, 4 counts of unlawful use of a weapon and armed criminal action. Sa investigasyon kan mga pulis, nagpuon ini sa laughing emoji reaction ni Fitzgerald sa litrato ni Watkins sa Facebook. Nagkasimbagan sa social media ang duwang kampo asin nagdesisyon na maghilingan sa kaduman pinauranan nin bala gamit ang AK-47 rifle. Sa presente nasa kustodiya na kan local police ang duwang suspect mantang pighalat pa ang hearing sa Mayo 8, 2023. Mayo 5 kan taon 1869 o 1869 kanamundag sa Paco, Manila si Fabian Cueto de la Rosa sarong pamosong Pilipinong pintor kan panahon kan pananakop ka mga Amerikano. Si de la Rosa midbid dahil sa sayang realistic portraits, genre paintings asin mga landscapes kaibanan sa unmil na paintings niya ang planting rice na nakaresibin ng Golden Award hali sa International Exposition sa St. Louis, Missouri, USA ka 1904. Kasabay padigdi ang The Death of General Lawton na nakakuha ng Bronze Prize. Si De La Rosa naging faculty kan University of the Philippines, UP, asin siya man ang pinakaprimerong instructor sa UP School of Fine Arts. Mga tugang, yan ang pangkabilugang kan sa tuyang pangalas 12 mga bareta. Tinipon sa kinalap sa DCGB Newsbase. Sa pangarang po ka nakasabay nato sa pagkabareta, katuwang sa pagsurat ka mga bareta sa Newsbase. Down dyan si Jenny Matthew Balyaran, Angel Mustasa, si Nicole Ann Gloriani. Lado Technical, kasabay nato June Napolis. Yaon man mga tugang sa DCGB Social Media Department, sina Richard Astor, asin Tricia Marie Litana. Napangarap mo kang bilog na tropa kan Mega Force Patrol. Salamatong pumaray. Hello kay Kuya King Reynaldo and kay Kuya Bob Nakandano. Mga tuna na kita ni Cole. And also
Aburanta po ito na baka may nakahiling sa Indo o kuha kaining laptop sa diri ni John Russell Sureda, BSIT Bicol University, na hinaba su laptop niya sa bagtang sagpon daraga, kantidad pong 55,000. Tapos su wallet na may laman na IDs, kwarta, ATM, as in bag. And kung sisay man po na magpabakal o kaya may suspicious o kaya magpa-reset, paki-message po sa number 0938-865-7225. Ang brand mga tugang o kaya model kan laptop, Acer Nitro 5 AN515-57. Yan po tabi. Okay? Bueno, kami po ang sino mga naging tagapagbareta. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Ako man po si Mardela Daingiba. Thank you and God bless the Philippines. Abangan na po, masunod na ang pinakang aabangan kang gabos. Halakhak digdi, halakhak duman. Angel Mustaza sa Escaramuza. Masunod na. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang